Nad tegid seda jälle, Tahiti, Lõunamere pärl. See lause jäi meid kummitama eelmisest reisist saati. See on paik, mis vajab nägemist ja kuulmist, et temast aru saada. Tahiti ja Seltsisaared on olnud romantikute lugude keskmes sajandeid. Ja see pole muutunud. Seepärast olemegi siin taas. Ipikaiemaa. Meie teekond viis teisele poole maakera, Vaikse ookeani südamesse Prantsuse Polüneesia Seltsisaartele. Ees ootasid Moorea, Huahine, Raiatea, Taha ja Bora Bora. Teekond ise algas Tahitilt, paigast, mida tuntakse nii oma kuulsate surfirandade, muretu rütmi kui ka võimsa looduse poolest. 24 eestlast kahel purjekal, Dandelion ja Kypsofila. Kaasas ootusärevus, põnevus ja positiivne meel. Hui, hui, huja! Ja naised. Moe, moea, no morea. Kui kai jääb selja taha, muutub kõik lihtsamaks. Jäävad inimesed, meri ja aeg, milles sekundid ja minutid ei mängi enam rolli. Ees ootamas uued elamused. Nii algas meie purjereis suunaga esimese sihtkoha Moorea poole. Räägi vanamees, miks sa siia üldse tuli? Ma tuli lugelema. Mulle Fred Jussi ütles, et õpi lugelema. Ma olen tulnud siia purjereisile, mis on olnud mu suur unistus pikka aega. Ja siin me nüüd oleme. Ja minu ootused sellele on hästi palju puhata, näha uusi kohti, mis on erilised kohad, kuhu igaüks ei tule. Ja siis mul on pärast need kogemused, mida kõigile jagada. Esimese õhtu ootusärevus oli suur. Enne päikeseloojangut olime jõudnud ankrusse imeilusesse paika. Juba hämaruses olid laevameeskonnad laguunis ujumas. Laeval algas lust ja pillimäng. Siin ei ole enam vaja kiirustada. Piisab, kui vaatad ringi ja hingad kaasa. Aga liiter miskit see maha hoolda meres olema, ilma suusalama sealt suunust. Liigas siin ei ole raha, või on taskus suurem raha, või on dollarile enam kuulus. Aga igast perehääldus linnas, kus on lae.
oleme siin 3 kookose pähkli rajal lõbus. Soojendus on tehtud. Kõik on rõõmsad värskest mahlast, ennast täist tankinud kookospähklist. Energiat tulvil. Kõrgemalt vaadates saavad asjad alati lihtsamaks. Moorea põhiline võlu on ikkagi saare siseosas ning matk Moorea metsades võib tunduda justkui kuskil muinasjutu maailmas. Taaskord oleme pannud bambusesse. Reho, sina olid seal ees otsas. Kuidas sa panid nüüd täitsa bambusesse? Nii bambusesse. Mis arvamus on siis lõunasöögi kohast? Ma ei tea, minu meelest oleks võinud Hessi minna. On Kärgmäed. Piknikuplatsi nähtud. Aga kehval ajal käib ka. Kuidas siis on, Reho, soojendus on nüüd tehtud? Hakkab looma. Nüüd lähme Mäkke ka või? Võtame selle, jah. Mõne köiejuppi oleks võinud kaasa võtta. Ma vaatan paadist kiikriga, kui kaugel on veel Moorea. Ma vaatan paadist kiikriga, kui kaugel on veel Moorea. Ütleks Tahiti keeles, aga ütleme lihtsalt markii keeles apae. Apae. Äkki see on ka tead? Äkki see tuleb, seda peab Bruce teadma. Algab vana hea ülesõit Moorealt Huahinele. Huahine alla nurka on 74 miili minna. Ehk siis sõidame siin tähtede all taas ühe meie lemmiksaare poole. Siin ta meil on. Tuleb öelda, nad tegid seda jälle. Aga miks öösel? No, eks seda ole nii palju sõita, et kui me päeval läheks, siis valgeajaga kohale ei jõuagi siin Laiuskraatel. Kallel on suur purakas hommikune. Ta ütleb ise täitsa perses, minu arust on väga äge, aga see on midagi päris suurt. Ta peab väsima, kurat praegu ei ole kerimisest juttugi. Mehed viivad kala jalutama. Kolmekesi oleme rannikute maal. Jõulas püksid magusad. See samu on magus ka. Ma ei tea, seda päris head tiirud nüüd. Ma arvan, et laske korra lahti, vaata mis teeb. See tuleb eemal hoida. See tuleb eemal hoida. Kalle läsada. Sellega peab juba 7 hommikul saama. Peaaegu tund aega juba jahmerdame selle kalaga. Ei, reegel 69. Mis on? Süinokala. Keri. Ei saa veel alla. Kollased võimetöid nagu. Äkki on kurat mahi. Keri. Tuul. Kõttira. Tuul oli. Tõmbas nurga taha ennast. Asko, mis sa teed? Püüa kala. Kui kauaks siia jääd?
Palju kala saan? Veedan sulle. Huahinele jõudmine algas majesteetliku vaatemänguga, vaaladega. Ent Huahine ise ei püüa muljet avaldada. Ta lihtsalt on, oma rütmis ja omas vaikuses. Ja just seetõttu jäävad siinsed hetked kauemaks meelde. Huahinet tuntakse kui naiste saar. Nii selle lamava lapseootel naise reljeefi kui ka siin kunagi valitsenud tugevate naiskuninkannade tõttu. Saar, mille loodus on sama mitmekesine ja võimas kui tema lood. Tere tulemast Huahinele! Huja! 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 Mis see on? Vana Tallinn, kõige kallim. Kõige kallim. See maitses hästi küll. Huahinel tuli tutvust teha ka mõne saare pärliga. Siin on kunsti, siin on pühad, salapilgulised jõeangerjad. Siin on iidsed kalapüünised. Aga peamine, siin on lugematu arv vanu pühasid maraesid, paigad, kus manat ei pea seletama. Selle mõju on tunda juba esimesest sammust. Tavaliselt on nagu polüneestlased ninad laiad, neil on vaba õhu liikumine seal sees, aga siin on nagu kitsas nina. See viitaks nagu, et see naisterahvas on tulnud Skandinaaviast ja siin rasestunud ja siin on kõik see asi juhtunud, et Skandinaavia kitsa ninaga tüdrukud on süüdi kõik, mis siin juhtunud on. Tuleb välja, et äkki on, võib-olla me paneme aluse uuele, nagu kust polüneeslased tuld või vähemalt oluliselt segunenud, äkki on viikingid. Just, et see viikingi on nagu siia jõudnud oma laevadega, see ongi see lõpp-point. Aga selleks, et kasutada seda päikseauku ära tänases, see on ainus päikseauk täna pilvede vahelt, siis me peame ikkagi rannapuhkuse tegema. Pool tundi randa, rohkem ei ole aega. Džungliekspertidena oleme arvamusel, et me leidsime passion fruite siit matkarajalt, aga ega me ju täpselt ei tea, nii et see võib ka meie viimane suutäis olla. See selgub see võib olla ka viimast korda, kui meil lahkamise tulemise. No vaata. Eks vanasti käidigi jõepõhjasid mööda ja värkina. Sookalda, kus me läbi kõnnime. Sookana. Hanaranda. Tere! Kas on arvamus, et tasus seda kõndimist? Praegu teed see kena ju, kole ei ole. Polegi nagu? Öeldakse, roisk teeb šampusega lahti ikka. Jaa, šampanja. Ja elu, nõia elu, see ja on kõik see parema, kui hea on olla nõi. Kui sa vaid õppinud oled, nõia elu, see ja on kõik see parema, kui hea on olla nõi. Kui sa õppinud oled. Olpa, 3. päeva kohta enam näeme. Hakkab tulema. Sul kõik sõbra või? Mis ta nimi on? Pedro. Kes see? Pedro. Pedro, kohalik Huahine Pedro. Sõbrast Pedrost sai. Mis Pedrost sai? Söön praegu teda. Pedrost Bauti. Pedrost sai
Bounty. Väga hea Bounty. Mõnikord algab sõprus ühest kookospähklist ja mõnikord lihtsalt ühest laulust. Toimub täna hommikul ka? Me tulime kohvikusse, tellisime endale omleti ja kohvi ja siis toodi meile lauda erinevaid asju ja näidati ära, et siia kausi sisse me paneme kuuma vee, eks ole. Ja siis on meil siin erineva värvusega kaanega karpe, kus sees on kohvi, kus sees on piim ja on suhkur ja selline vägev hommikukohvi ongi meil kausist. Ja siis on 2 pikka saia meil ära tarbimiseks. Ma panin see kinni, vabandust. See oli üks piim või? Kuule, maitseb kohvi. Nii naljakas välja, et... See on kõik väga lahe. Kuule, see sinu särgikiri sobib siia taustale väga hästi. Adventures away. Escobar tegi piima ka. Mega. Küll on tema kollane. Küll on tema ilus ja kollane. Maitseb hästi ka. Ka siin Huahinel võib jõuda kodusesse männimetsa sõnajalgade ja mändide vahel. Jänese kapsas arvab, et on ja Nete arvab, aga... Kui uus matkarada algab, ei ole enam vaja palju seletada. Metsa õhk, avanevad vaated ja tekkiv vabaduse tunne, need räägivad ise. Saare kuningas. Käivad puhta, käivad. Aga kohalike kõige tähtsam spordisündmus on algamas siin. Piroogide võidusõit Huahinel Bora Borale. Selgub, et siiski igas sadamas on ka üks eestlane.
Hawaii nuiva ati aitono te moana. Polüneeslased on olnud rännurahvas juba ammu enne merekaarte. Meri ei ole nende jaoks takistus, see on tee. Ja Hawaii nuiva a kanuuvõistlus on nende jaoks aasta tähtsaim spordisündmus. Piritopa erähi ja tegoa Hawaii ei. Apinne mai, Hawaii nui hae, apinne mai, Hawaii nui hae, Hawaii nui vaati aitono te moana. Apinne mai, Hawaii nui hae, apinne mai. There once was a ship that put to sea and the name of the ship was the Bulliati. Merel ei valisa tingimusi. Õpid elama nii päikese, vihma kui tuulega. Täpselt nii, nagu nad parasjagu on. And tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. She hadn't been 2 weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore he'd take that whale in tow. Soon may the wellermen come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Before the boat had hit the water, the whale sail came up and caught her. Instead of stayed out and fought her when she dived down low. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tide is done, we'll take our leave and go. Meil on nii äge meeskond laeval, meil on üliäge kapten ja meil toimib kõik ülihästi, et kõik leiavad omale koha, omale ülesanded ja kõik läheb üliägedalt. Ametikohtade järgi meil on niimoodi, et meil on laeva kaameramees, tema on siin nurgas, siis on viinakeldri ülem, tema abikaasa, siis meil on Alvar ja Liina. Alvar on meil vetelpäästja ja Liina ka. Nii et nemad on siis meil laeva vetelpäästjad. Tere, ma olen nüüd jõudnud siis sitameistri ametikohale. Läksime sitta laskma. Ja oota, Tanel jäi vahele. Tanel on meil laeva kunstnik. Ja Tanel on laeva kunstnik. Ja siis on Margus on laeva kalamees. Ja Maarja on boybänd. Boybändi ülem. Boybänd on siis see bänd, mis läheb välja siis, kui boi peale hakatakse minema. Siis kui ruumipuudulikkus süveneb, siis on kätevärin. Kätevärin on kindlasti üks sümptom. Siis ei leia kokpiti üles enam, ei leia kempsu üles, aga nii kaugel ei maksa ruumipuudulikkusega kunagi minna, alati tuleb leida enne lahendusse. Ja kõige parem on turvaelemendid on olemas, nii nagu on laevas on olemas päästevestid, nii laevas peab olema ka alati ruumipuudulikkuse vastased vahendid ehk rumm. Juhenda ise. Mis juhtus? Kas siin oli kaaperdus või? Siin oli kaaperdus niimoodi, et mind kaaperdati siit rooli tagant minema ja Annika võttis kapteni KT üle niimoodi. Kes sa nüüd oled? Mina olen praegust nagu see, kuidas Elmo ennast kutsus? Instruktor või? No täna hakkame purjetama. Selleks, et purjed üles saaksid, ehk siis kroot, meie põhiline puri, oleks mõistlik lasta natukene soottee järgi. Meil on 2 sooti, üks tuleb ühte pardast ja teise. Mis sa teed, Asko? Tõmbab pealt. Proovin käsitsi, hakkame. Kuradi hullud. Tõmbab pealt. Ei takista pallid, ei takista knaap. Ei takista rehvit on tehniliselt õigem termin. Ei takista knaap.
Tõmba peelik peale. Nii, tõmba nüüd peale. Katamaraanide ümberminemise, kilpkonnastumise vältimiseks pannakse harilikult ikkagi vender ka mastitoppi. Ahah. Pannkoogile! Siis vana hea rukkipala ja väike munavorm rukkipala üllatuseks, kes ärkavad hiljem, siis nad ei tea, mis siin põhjas on. Aga peale läheb muna, juustu ja kõike hea paremaga ja siis, kui nad võtavad selle ampsu, tunnevad koduseid maitsed. Kolm päeva sööte seda? Vaadake kõik siia, pildistajad siia. Kolm. See on nii hakkab teha. Võtke ennast kokku. Jah, sükkati. Pane nüüd, tööd kõvast. Ops. Ilus suur vahvur. Ihaa! No nii! Ja kui te küsite, mis üritus meil parasjagu käsil on, siis Rihol on õige särk seljas, Muhu Väina regatt. Prantsuse Polüneesia lahtised purjetamises. Käimas on regatt Huahine Raiatea. Härra kapten, mis seis on praegu? Tunded? Tunded on pinevad. No vaata konkurent on all. Meie klassis meie ainsad konkurenti me edastame praegu. Et selleks, et see nii jääks, tuleb nüüd teha vals. On süda merehundil, kui on meri soolane, raud raske elu sunnil, mul verisoontes keeb. Hei ja 3 miili veel, hoia purje raudne mees. Hei ja 3 miili veel, kuni pole kodus, olen kaugel. Täna on olnud sportlik ja väga töökas reede siin Vaiksel ookeanil. Kui midagi närima jääb, siis see, et ütleme, handicap meeskonnale sai antud pisut võib-olla liialt lühike edumaa stardis. Raske kuidagi siin 2 laeva regatil otsustada lõplikult, kumb on kiirem, kumb aeglasem. Handicap-süsteem alati ei tööta, oleks vaja one disaini, aga selleks oleks vaja noori hakkajaid, kapteneid, kes vaikivas tuules ikkagi täis purjega sõidaksid. Taha-A on saar, kus aeg ei kao. Üks Seltsisaarte vaiksema rütmiga paiku, kus elu ehedus on alles oma kauneimal moel. Siin on kopra, kookospähkli kuivatatud ja kääritatud sisu kookosõli jaoks, oma üheaegselt meeldiva ja samas ka ebameeldiva lõhnaga. Ja siis tulevad lopsakate sorgudes vaniljearoomi, kuid juba järgmise käänaku taga, aga kohalik rumm. Ning lõpuks uinutavas ära ka Tahiti mustad pärlid, mis püüavad pilku kauemaks.
the pink Tata Margaritifera oyster. When you will open, they are like that. Tutvusime Tahiti mustade pärlite kasvatamise peensustega. Töö, mis nõuab aega, täpsust ja ka kannatlikkust ning mille väärtus peegeldab seda keerukust. We prefer make pearl here. When you have yellow, we use the black lip to make this color pearls. If we look with the mirrors of the color model pearls and size spoken. We cutting the pieces after. We making the. Kas ostad ehteid? Praegu on enam-vähem, et hetkel on kõik nagu veel stabiilne ja asjad hakkavad vaikselt kulgema. Et mida öelda, hinnad on siin väga head, vähemalt kellegi jaoks ikka ja sinu jaoks ka. Kallis ei ole, sest kallis see on ainult vaestele. Jah. Egas me ei ole ju vaest. Just. Siit on hea just edasi minna. Jumalaga! Mis lillekese sa said endale kõrva taha ja nete? Tiare Tahiti. Tiare Tahiti? Kas lõhnab hästi? Väga hästi. Kõige paremini. Kõige paremini ju? Jaa. Nurmenuku järel. Oi, kes sealt jõuavad? Vaata, kui vaikse pilliga nad on. Kuule, aga kummale siin lahtine lilleka antakse? Ühele ühte kõrva, teise kõrva. Taha Motule. Tere! Tere! Läheme snorgeldama. Esimest korda on mingisugune organiseeritud snorgeldamisüritus. Oleme jõudnud siin kaldale uhutud Paradiisi saarele Taha külje all. Joila jättis meid maha. Ega me täpselt ei tea, mis meid saab. Siin kõnnib üks vaevatud meremees. Vaevatud meremees tuleb. Aga ta on vapper, ta võitleb hästi. Ma võtan ta oma teenistusse. Taha A-vetes asub üks Seltsisaarte kaunimaid ja mitmekesisemaid koralliaedu. Aga vee all ei ole midagi seletada. Seal saab ainult hõljuda ja nautida. Teeme nüüd viisaka pidi kükitame. Me käisime nagu snorgeldamas, eks ju, ja siis ühe koralli alt tuli välja 8 jalg, nagu oma 8 kombitsaga. Võttis mu jala ümbert kinni ja siis... Mis koha pealt?
selle jala ümber, igalt poolt. See paistis jala ümber. Ja siis ta nagu suras oma neid kombitsaid siia igale poole vahele ja siis ta hakkas nagu tõmbas vaakumisse kõik nagu niimoodi, on ju. Ja siis hästi hirmus oli ja kõdi oli ka ja natuke oli ikka veel kord hirmus. Muidu oli hirmus, aga siis tegid... Nagu ei teadnud, kuidas käituda, sest et varem ei ole 8 jalg kunagi mulle niimoodi teinud. Sa ei öelnud, mille pärast ta seda tegi? Sa ütlesid, et ta on kole. Ma ütlesin talle, et ta on kole, jah. Ja siis ta tuli mulle kätte maksma. On ilusamaid nagu loomi, nagu võib-olla paabulinnud ja midagi muud, aga ma sain õppetunni. Bora Bora on paljude jaoks unistus. Eksootiline Lõunamere saar, kaunite liivarandade, maaliliste mägede ja selge elutäis laguuniga. Saime seda kõike nautida. Meie jaoks sai aga temast ka midagi muud. Koht, kus panna proovile ka nii keha kui vaim. No nüüd tuleb, kohe tuleb. Kalla veel natuke taha poole. Uus rummikaader. Palun veel! Kasvata tugev selgroom, aita purjus sõber paati. Kuhugi ta nüüd tuli küll, aga... See on lihtsalt rohkem, kui oskaks oodata, oskaks kirjeldada. Iga päev on täiesti jälle järgmine uus lemmikpäev. Et kõik need tegevused, kõik need olemised, kõik need vaated, nendest lihtsalt ei saa küllalt. No tere tulemast Bora Borale! Tervist! See on üks minu sihtriike. Bora Bora on sihtriik, nagu on mul olnud läbi ajaloo Muhu, Kihnu ja Vormsi. Need on nüüd kõik võetud. Teate, selle motudele tulemise juures ei ole mitte midagi mõistlikku ega ratsionaalselt, aga ikkagi tuleb seda teha. Maruja. Või huia! Kui intensiivsemalt, Muusika ja vaja tõlget. Piisas ühest loost ning hetkega kadusid piirid meie ja saarel elavate kohalike vahel. Naer, pilgud ja üks lihtne sõnum. Aita peab pea. No worries, muretseda ju pole vaja. Bora Bora peab tegema ikkagi ka matkapäevaga. Esimene vaatekoht ei ole üldse paha. Jaa, see tuli hommikul. Me oleme 251 meetri kõrgusel, meil on umbes 400 meetrit veel tõusta. Suurepärane uudis. Reho naudib siniseid vaateid. Jaa, ja vaata ka ja näita teistele ka. Reho juhendamisel oleme jõudnud sellisesse kohta. Giid Rehole polegi praegu nagu etteheiteid midagi esitada. Ei ole teha midagi. Kurat, siin on tõesti nagu magamisase siin sees. Ei, see ongi mõeldud, et saad üle öö.
Rehol läks mõte käima. Saad hea vaatega korteri siia Poorale arendada. Ekstra disainitud käepide. Special suuremalt läheb, et läbi mahub. No, kurat naera. Siin on isegi see Näe, Ikebana tehtud. vaata, sul on teine tuba siin, külaliste tuba või see on magamistuba või? Skulptuur. Ja Kuldar üritab siit tulla mööda seina. Tulen siit eile õhtul tead mäest üles. Mõtlen, et siin Jeesus ka läheb. Küll, siia on nagu pole midagi. Nipet-näpet. Nipet-näpet. No Kuldar, kui ta on? Rõõmus nägu ja... Ei ole, see pole tipp. Tuleb välja. Ma juba lootsin. Päris hea nurk. Tere tulemast Poora ühte tippudest. Sul on siuke... Oi. Preemia on kaasas. Kas see seda teab? Aga pole paha koht, ütlen ausalt. Kompenseerib meil Maupiti tippu ilusti. Topeltkõrgusega muidugi. Päris raju ronimine. Klassikaline tipujook. Vana Tallinn. Kuidas kellelegi? Hinaino. Mul on kohalik tipujook. Vana Tallinnaga. Mis on sinu arvamus rajast? Kena. Lilleke. Kena. No kus on kommentaarid? Hea. Polegi nagu paha või? Mis eestlane ikka ütleb? Pole paha. Normaalne. Mõned õhtud ei ole hüvasti jätud. Need on tänud. Kohalikus võtmes lõpuõhtu Tahaal kostitas nii keha kui hinge. On sportlased, on joodikud ja on allumatud. Meie seas on nad kõik esindatud, kombineeritud tavaliselt. Neid ühendab see, et nad on üldiselt intelligentsed inimesed ja nendega on tore koos olla. Minul on olnud väga tore teiega koos olla, kallid sõbrad ja Gert ka. Ma loodan, et me kohtume maailma veredel veel. Ja ette jäite rahule sellega, mida mina ja Gert suutsime mitte korda saata. Manuja ja aitäh, et tulite. Manuja.
tuul tuletab meile meelde, miks me teele läksime. Selles on liikumine ja emotsioon. Seesama tunne, mida otsisime. See reis pakkus seda kõike ja need kogemused rikastavad ka argipäeva. Ja kui ühel päeval puhub jälle tuul, meenutab see meile, miks me teele uuesti läheme. Meri on vaba ja tuul aitab seda vabadust nautida. Ro'o te whenua ai te haahia